mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Payqa kaypimá, payqa kaypimá, kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypimá, payqa kaypimá, kawsachkan sunquy ukupi. Almaytam yakunayan, Almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, Diospa atiyninmanta. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Payqa kaypimá, payqa kaypimá, kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypimá, payqa kaypimá, kawsachkan sunquy ukupi. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa hermananchik Guillerma pasaykamunqa ñuqanchikwan turiykuna, ñañaykuna, gloria a Dios, aleluya. Kay horaspi payman dejaykusaq, gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Ñañaykuna, turaykuna, Diosninchik sutinpi saludakamaykichis. Graciasta quni Diosninchisman privilegiota quykuwan ñawpaqniykichis sayaykunaypaq, qamkunawan kuska Diosninchis palabran liykunanchispaq. Kichaykusunchis Diosninchispa qillqanta. Salmos 117ta. Tariruspaqa amén niminkichá. Gloria a Dios. Saludakuni Diosninchis pastoranchistapas saludakuni. Gloria a Cristo. Tarunkisna ñañaykuna turaykuna. Amén nimichá. Gloria a Cristo Jesús. Salmos 117ta. Aleluya, gloria a Cristo Jesús. Aleluya. Tarunkisnachu. Diosninchik Juanpa sutinpi, Señorninchik Jesucristo sutinpi, Ch'uya Espíritu sutinpi khaynata nin. Tayta Diosta yupaychanamanta. Llapallan nacionkuna Tayta Diosta yupaychaychis. Lliw llaqtakuna Tayta Diosta hatunchaychis. Gloria a Cristo. Payqa anchatan ñuqanchista khuyawanchis. Pay Tayta Diosqa mana hayk'apipas saqiwasunchu. Kaykama Diosninchis palabran. Aleluya, gloria a Dios. Mañakuykusunchis gracias nisun Taytanchista. Kaypi Taytanchis kashan qhawawashanchis. Aleluya, paymi apamuwanchis kay wasinman. Aleluya, aleluya. Gracias Taytay. Gracias papay kay bendicionniykimanta. Taytay mana merecishaqtiypis Taytay. Qan hatun khuyakuyniyuq papay kanki. Aleluya, aleluya. Kaypin kashanki masta rimapayawayku. Masta rimapayawayku Taytay, yachaykachiwayku, entendiykachiwayku palabраykita papay. Gracias papay, aleluya. Aleluya, Señor. Santo, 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 Santo Espíritu. Hamuy taytay, kay sunquyta kichariyki. Hamuy sunquyman haykuyki taytay. Gracias taytay, kaypin kashanki, kaypin kashanki taytay. Aleluya, aleluya. Aleluya, Señor. Papay, aleluya. Santo Espíritu, Chuya Espíritu, kaypi kashan, kaypin kashan, aleluya. Gracias taytay, gracias papay. Nuqawanqa kaykamaya, aleluya, ñañas continuanqa. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios taytanchikpa palabran, gloria al Señor. Rimapayawanchik sapa vidata, gloria a Jesucristo, aleluya. Hinallataq alabasunchik huk kuruwan taytanchikman, gloria al Señor. Hermananchik Guillermina himnokunawan preparakamunqa, gloria al Señor, aleluya. Takiykusunchik Dios taytanchikman, takisun. Diosman huk musuq takita nispa. Gloria a Dios, aleluya, gloria al Señor Jesucristo. Pim kawsan ñañay, pim kawsan turiy. Gloria a Dios, pim kutimunqa. Gloria a Dios, aleluya. Chay kawsaq Diostam alabachkanchik, adorachkanchik tukuy sunqunchikmanta. Alabasun, gloria a Dios, aleluya. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun taytaman, yupaychasun churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun taytata, yupaychasun. Yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa hermananchik Guillermina ñuqanchikwan himnokunawan tiyaykuychik turi ñañaykuna, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Janet sutinpi saludamuykichik ñañay turi, gloria a Dios, aleluya. Nallataq saludani Facebook, YouTube, qhawakamuqkunatapas ya entero llaqtakunamanta saludota chaskiykuychis. Gloria a Dios, aleluya. Chay kusikuywan Diosninchista alabaykusun llapallanchis. Gloria a Jesús, 88 himnowan. 88. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytallay. Kay sumaq bendicionnikimanta, Taytay. Chaskiykuy kay alabanzata, Taytay. Gracias, Dios nillay, aleluya. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Tarinunkichñachu ñañay turi? Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi Diosmanta kipuy. Suma sumaqmi paywan kawsakuy. Wañuymanta hurquykullawan sunqullayta tikraykapuwan. Paymi uqarin wakchakunata, tunichinñataq millay runata. Takipusaq Taytallaymanqa, Jesusllaywan salvaqllaytaqa. Takipusaq Taytallaymanqa, Jesusllaywan salvaqllaymanqa. Quyllurkunapas yupasqallanmi, chaskakunapas riqsisqallanmi. Dios nillayqa atiyniyuqmi, yachayninpas wiña wiñaymi. Puyullawanmi pakarikamun, sumaq paratam chayaykachimun. Hachullantam llanllarikachin, kawsayllantam rikurikachin. Hachullantam llanllarikachin, kawsayllantam rikurikachin. Pikuñakuna tarinqachuta, urpikunapas sumaq mikuyta, kusisqallan purikullanku, saksaykusqan pawaykachanku. Diosmi kusikun Chayllamantaq 144tawan, 144. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Chaskikay alabanzata, Taytay, gloria a Dios. Gloria a Jesús, almaymi yupaychasunki, Taytay, gloria a Dios. Gloria a Jesús. Amén, ñañay turi. Gloria a Dios. Jesús llaymi kuyakuwan, rantillaypi wañupuwan, huchallaytam pampachawan, sunqullaytam chuyanchaykun, huchallaytam pampachawan, sunqullaytam chuyanchaykun, Señor llaymi sunqullawan, sapa punchaw rimariwan, almallayta kallpanchaspa, waqastinpas qatinaypaq, almallayta kallpanchaspa, waqastinpas qatinaypaq, kay pachapi yarqay muchuy, qalayaypas ñakaripas, astawanqa Señor llaymi mana pisichipuwanchu, astawanqa Señor llaymi mana pisichipuwanchu, Jesús nimi tiyasqanpi, ñuqallaypaq ruraykuchkan, sumaq sumaq wasillayta, chaypi wiñay tiyanaypaq, sumaq sumaq wasillayta, chaypi wiñay tiyanaypaq, turikuna ñañaykuna, tumpallanta suyaykusun, Señorninchik hamunanta, paywan kuskan ripukusun, Señorninchik hamunanta, paywan kuskan ripukusun, turikuna ñañaykuna, tumpallanta suyaykusun, Señorninchik hamunanta, paywan kuskan ripukusun, Señorninchik hamunanta, paywan kuskan ripukusun. Gloria Señor, aleluya. Gracias Taytay Dios ni. Qamman kachun gloria, aleluya. Ñuñanchik bendecisunkichik ñañay turi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor Jesucristo. Gracias Dios taytanchikman kachun turi ñañaykuna. Gloria al Señor. Ima sumaqmi kay himnokunawan Dios taytanchikman takipayachkanchik. Gloria al Señor. Chaynataq kanqa especialkuna, bandakuna pasaykamunqa especialwan, pero alabaykusunchik. Ah, kurukunaraq kanqa, gloria al Señor. Kurutaraq ñañanchik Claudia. apamunqa, gloria al Señor. Pasaykamunanpaq alabaykusunchik pero huk corota, gloria al Señor, aleluya. Sayarikuychik turiykuna, ñañaykuna, gloria a Dios. Kusikuywan hatun Diosta alabasun, adorasun, gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchikman kachun, gloria, alabanza, Dios taytallay. Gloria a Dios, aleluya. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita, ñuqallayqa wasintinmi Servisaqku chiqap Diosta. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita, ñuqallayqa aylluntinmi servikusaq chiqap Diosta. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita, ñuqallayqa wasintinmi servikusaq chiqap Diosta. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita, ñuqallayqa aylluntinmi servisaqta chiqap Diosta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqanpi. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqanpi. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqanpi. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqanpi. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Diosnillaypaq qillqanqa kawsaq chuya simi. Diosnillaypaq qillqanqa kawsaq chuya simi. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa hermananchik pasaykamunqa, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Sutinpi panaykamuykichik llapallaykichikta. Amén. Gloria a Dios, kunan horas, gloria a Jesús. Alabaykusunchik Dios Taytata kay takikunawan sunqumanta llapallanchik. Amén. Gloria a Dios, Dios Taytam habitan Dios llaqtanpa alabanzanpa chawpinpi. Amén. Gloria a Cristo, aleluya. Kay gracias Taytay niwan. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Jesús. Sutinman kachun gloria. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Gracias Taytay, gracias Dios ni Jesús ni pa sumaq sutillanpi. Kuyaywanmi salvaykullawanki. Huchaymanta wañuykullaspayki. Kuyaywanmi salvaykullawanki. Huchaymanta wañuy. kawsarqani. Viciollapim ñuqa purirqani. Qam Diosniymi hatun kuyakuywan churikiwan salvaykullawanki. Mana serviq kachkaptiy hatun Diosniy kuyaykullawanki. Yachaytaya mañakamullayki munasqayki ñuqa ruranaypaq. Yachaytaya Mañakamullayki munasqayki ñuqa ruranaypaq. Huchallapim ñuqa kawsarqani. Viciollapim ñuqa purirqani. Qam Diosniymi hatun kuyakuywan churikiwan salvaykullawanki. Qam Diosniymi hatun kuyakuywan churikiwan salvaykullawanki. Karqam huk runa vidallan quyku Qamrayku. Karqam huk runa vidallan quyku qamrayku. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Maskayku, maskayku, tariruspaqa ama suyaychu hatiku. Tariruspaqa ama suyaychu hatiku. Jesusmi sutin runa masillay yachayña. Jesusmi sutin runa masillay yachayña. Pay sapallanmi salvallasita uyari. Pay sapallanmi salvallasita uyari. Cristo Jesús. Maskayku, Maskayku, tariruspaqa ama suyaychu hatiku. Tariruspaqa ama suyaychu hatiku. Cristo Jesusmi qayachkasunki iñiku. Cristo Jesusmi qayachkasunki iñiku. Vidallaykita paymanña quykuy iñispa. Vidallaykita paymanña quykuy iñispa. Maskayku, maskayku, tariruspaqa ama suyaychu hatiku. Tariruspaqa ama suyaychu hatiku. Qayachkasunkim Jesusnillayqa hamuyña. Qayachkasunkim Jesusnillayqa hamuyña. Vidallaykita paymanña quykuy wiñaypa. Vidallaykita paymanña quykuy wiñaypa. Maskayku, maskayku, tariruspaqa ama suyaychu hatiku. Tariruspaqa ama suyaychu hatiku. Qayachkasunkim Jesusnillayqa hamuyña. Salvasunkim Jesusnillayqa hamuyña. Huchayniykita pampachasunkim wiñaypaq. Huchayniykita pampachasunkim wiñaypaq. Maskaykuy, maskaykuy, tariruspaqa ama suyaychu qatikuy. Tariruspaqa ama suyaychu qatikuy. Maskaykuy, maskaykuy, tariruspaqa ama suyaychu qatikuy. Tariruspaqa ama suyaychu qatikuy. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Kay hatun bendición niykimanta, Padre. Gracias, Señor. Qamman kachun gloria, alabanza, Taytay. Chaskiykuwayku, Señor, kay alabanzaykuta, Dios mío. En el nombre de Jesús, gracias, papallay. Gracias, Señor. Amén. Gloria a Dios. Turiykuna, ñañaykuna, ñuqawan kaykamalla. Amén. Gloria. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa turiykuna, bandakuna pasaykamunqa, gloria al pasaykamunchik turiykuna, huk corota alabaykusunchik, gloria al Señor Jesucristo, aleluya. Gloria a Jesús. Pasaykamunchik turiykuna, gloria a Dios. Sunquy ukupi, sunquy ukupi, kani Ni qillqaykita mana huchaman, mana huchaman kutispay qamta piñachinaypaq. Sunquy ukupi, sunquy ukupi, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Mana huchaman, mana huchaman kutispay qamta piñachinaypaq. Huway atiyta, huway atiyta, huway atiyta, Dios Taytallay. Mana Huchaman, mana huchaman kutispay qamta piñachinaypaq. Huway atiyta, huway atiyta, huway atiyta, Dios Taytallay. Mana huchaman, mana huchaman kutispay qamta piñachinaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa hermanunchikkuna puntaman, gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik wawqi-paniykuna saminchasunki sapakamata. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa saminchasuntaqyá qhawakamuqkunatapas. Y chaynallataq, gloria al Señor, pastoranchiktapa Dios tayta hatunpi saminchachun. Gloria al Señor. Ñuqaykupas banda de músico. Gloria al Señor, Tayta Diospa kay especialta. Gloria al Señor quykusaqku. Qamkunapa wawqi-pani gozakuychik, gloria al Señor. Maypi chaypi kasqaykipi gozakuy, gloria al Señor. Amén. Chaynaqa, gloria al Señor. Gloria a Dios. Aleluya, gloria al Señor. Dios taytanchikman kachun gloria, aleluya. Kay alabanzankunamanta, gloria al Señor, aleluya. Chaynataq ñuqaykupas turiy ñañaykuna alabaykusaqku Dios taytanchikman, gloria al Señor. Gloria a Jesucristo, Santo, gloria a Dios, aleluya. Damakuna ñuqaykupas especialniykuwan preparakamuraniku, gloria al Señor, Dios taytanchikman alabasaqku kunan horas, gloria a Dios. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchikpaq alabasaqku kunan horas, gloria al Señor. Aleluya, Dios tayta hatunpi adorasqa, alabasqa kachun, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Gracias taytallay, Diosnillay, gracias. Kay alabanzakunapa chawpinpim Dios taytanchik kawsan. Paymi kusikun kay alabanzakunawan, turiy ñañay, gloria a Dios. Aleluya, gloria al Señor Jesucristo. Gracias taytay, gracias ta husunchik Dios taytanchikman. Gloria ta husunchik Señor Jesusman. Yawarta chaqchuspan hucha mayllaqman. Gloria, gloria kachun Señor Jesusman. Gloria, gloria kachun Señor Jesusman. Gracias ta husunchik Dios taytanchikman. Gloria ta husunchik Señor Jesusman. Yawarta chaqchuspa hucha mayllaqman. Gloria, gloria kachun Señor Jesusman. Gloria, gloria kachun Señor Jesusman. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Tiyaykuychik ñañay turikuna, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik ñañaykuna turikuna saminchasunkichik kay tutapi, amén. Chaynallata rimakuykunchik llapallan ñañanchikkuna, turunchikkuna, Facebook ukuntakama qhawamachkanchik, amén. Ñuqaykupas damakuna preparakamurqaniku huk especialwan taytanchikpa glorianpaq, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Meditaykusunchik letranpi ñañaykuna turiykuna, gloria a Jesús. Sunquykita tapukuyku, kuyasqallay turiñaña. Sunquykita tapukuyku, kuyasqallay turiñaña. Chiqaptachum iñichkanki Señorninchik Jesusllapi. Chiqaptachum iñichkanki Señorninchik Jesusllapi. Sunquykipi tiyachkanchu Señorninchik Cristo Jesús. Sunquykipi tiyachkanchu Señorninchik Cristo Jesús. Allintachu musyakunki sunquykipi kallasqanta. Allintachu musyakunki sunquykipi kallasqanta. kachkaspa huchapiraq purichkanki castigunta yachachkaspa huchapiraq purichkanki salvaciontam perderunki mana kasukuspaykiqa salvaciontam perderunki mana kasukuspaykiqa kuyakuywan kawsallasun kay pachapi Diospa churin kuyakuywan kawsallasun kay pachapi Diospa churin castigunta yachachkaspa mana kasukuchkankichu castigunta yachachkaspa mana kasukuchkankichu. Kuyakuywan kawsallasun kay pachapi Diospa churin kuyakuywan kawsallasun kay pachapi Diospa churin castigunta yachachkaspa mana kasukuchkankichu castigunta yachachkaspa mana kasukuchkankichu castigunta yachachkaspa mana kasukuchkankichu castigunta yachachkaspa mana kasukuchkankichu. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqaykuwan kaykamalla ñañaykuna turiykuna. Amén, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchikman alabay, adoray, gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa kay horaspi chayaramun uku hora importante turiy ñañaykuna Taytanchikpa palabran uyarikuy, gloria al Señor. Kaymi importante. Alabanzapas, adoracionpas kanmi, pero Dios Taytanchikpa palabran uyarikuy hatun bendición ñuqanchikpaq, gloria a Dios. Sayarikuychik turiykuna ñañaykuna, mañakuykusunchik Dios Taytanchikta, gloria al Señor. Mañakuy chaypi ni Dios Taytay rimapayaway nispa. Taytay parlapayaway, Señor. Kunan horas Taytay, kay sunqullayku, kay vidallayku hampaq. Señor, qam rimapayaykuwayku kay horaspi. Qam Taytay munasqaykita ruway kay horaspi. Señorllay Jesucristo, chakikimanmi hamuniku Taytay. Kay palabrayki Taytay, akchin kaminuyku Dios Taytay. Kay palabraykim apawanku puntaman Dios Taytay. Kay palabraykitam sasachakuy tiempopi yuyariniku Señor. Kay palabraykitam Taytay ima mana allinña hamuptinpas yuyariniku Señor, aleluya. Mana palabraykiwanqa wañuruykumanmi Señor. Taytay qan muyuriy, Taytay siervaykita usay vidanta. Munasqaykiman hina Taytay qampuni rimapayawayku, Señor. Gracias kachun qanman Dios Taytallay. Kay bendicionnikikunamanta, kay hatun bendición huykuwasqaykimanta Dios Taytay. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Taytallay, Diosnillay, alabado sea Dios. Gracias, Señor Jesús. Aleluya. Chaynaqa kunan horas ñuqapaq hatun bendición. Kaypi mamanchik sierva Esther Castillo presentaykunaypaq Tayta Diospa palabranwan. Gloria a Dios, aleluya. Hatunpi Dios Tayta saminchachun siervanchikta. Gloria al Señor. Hatun bendición ñuqanchikpaq. Gloria a Jesucristo, aleluya. Gloria a Dios. Taman sierva. Gloria Amén. a Dios. Gloria a Dios. Gracias, hermana Paulina. Amén. Tayta Diosninchik saminchasunkichik. Ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Runasimi rimaqkuna, Tayta Dios saminchawasun llapanchikta. Amén. Caballerokunata, damakunata, jovenkunata. Kay sumaq bandanchiktapas. Amén. Músicokunata. Amén. Tayta Dios uqarichun mastaraq. Ñam hamuchkanña allin willakuy fiestanchik. Amén. Chaypaq mañakusunchik, sichu hamunanki bandapi kayta, qampas yanapay bandapi, amén. Sumaqmi banda tukakuy, gloria a Dios, Tayta Diospaq. Hanaq pachapim sumaqllaña bandakuna kachkan, amén. Kay pachapipas Tayta Dios uqarin bandata, paypa glorianpaq, alabanzanpaq, amén. Gloria a Dios, aleluya. Napaykunitaqmi llaqtakunapi, gloria al Señor. Achkallañam hatiwachkanchik, wak Bolivia llaqtaman haykam napaykunkichik, Chile, Argentina, al Ecuador, chaykunaman hinaspapas kay Ayacucho llaqta, Apurímac llaqta, Huancavelica, Cusco, Arequipa, chaykunamanmi ñuqanchik chayachkanchik. Amén. Aleluya, wak Huancavelica, Pampas, Tayacaja, Ayacucho, Huanta, aleluya, chaykunaman, gloria a Dios, Tayta Dios saminchachun, runa masinchikunata. Tayta Dios saminchachun. Hinaspapas kaymi saludamuwanchik, chaskikusunchik kay saludukunata. Yani Moreno, Tayta Dios saminchachun, Celia Guayguamesa, Tayta Dios saminchachun, paytapas, Celia Quispe, Celsa Quispe, gracias. Amén, saluduykikunamanta, Yoni Mosquera, Pilar Cusihualpa, Liliana Miriam Méndez, amén, Huancavelica, Paucarbamba, Churcampa, chaymanta amén, saludumuachkanchik, Ana Huarac, Juan Márquez, Gerardo Acosta, Elisa Gutiérrez, Angélica Araujo, Ayacucho, Angélica Araujo, amén, Dina Morales, haykam kusikunkichik kay ñañanchikunawan, amén, kusikunchik, aleluya, hinaspa Tayta Diosman graciasta qunchik. Gloria kachun Taytanchikman. Paymi kawsan ñañaykuna. Payta ñuqanchik hatikunchik. Aleluya, paymi ñuqanchikta purichiwanchik ñawpaqman. Gloria a Jesús. Amén. Kunanmi. Aleluya. Gloria al Señor. Ñuqanchik yachasunchik Diosninchikpa nisqanta. Amén. Tayta Diosninchikmi ñuqanchikta uywawanchik. Amén. Chaytam yachasunchik kunan. Chiqapchu Tayta Dios uywakuwanchik ñuqanchikta. Chiqapchu pay mikuchiwanchik, chiqapchu pay pachachiwanchik. Qillqanpim promisakuna chaykuna yachananchikpaq. Ama llakisqa kawsananchikpaq, paypi confiakunanchikpaq. Amén. Kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta, Juan capítulo 6. Amén. Juan capítulo 6, suqta kaq rakipi, kusisqa ñañaykuna, turaykuna. Amén. Suqta kaq llakipi, aleluya, qallariyninmanta, uchukcha patachi huk. Amén, 15kama. Juan capítulo 6 del 1 al 15. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Aleluya. Amén. Liykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Ninmi kaynata, chaymantam Galilea huchapa waklawninman Jesús rirqa. Chay huchapa huknin sutinmi karqa Tiberias. Chaymi achkallaña runakuna hatirqaku, unquqkunapas sanuyachinanpaq qawasqankurayku. Aleluya, Tayta Dios chaypi kasqanraykum hatirqaku. Jesusñataqmi muhuman saqiruspan discipulukunawan tiyaykurqa. Ñam judiokunapa Pascua fiestan ispamuchkarqaña. Achkallaña runakuna hatimusqanta qawarispanmi Felipita nirqa: Maymantataq kaynaña runapaqqa mikuyta rantimusun, nispa. Chayñataqmi Felipe nirqa, aleluya, o chayta nirqa Felipita pruebananpaq, imatataq ninanmanta, ima ninanmanta karqa, amén, imatataq Felipe ninman karqa, amén. Jesusqa ñam yacharqaña ima ruwanantapas. Chaymi Jesusta Felipe nirqa, 200 jornalpa chanin tantapas manachá aypanmanchu sapakama asninkallaña mikuptinkupas manam aypanmanchu, nispa. Jesuspa huknin discipulunmi karqa Simón Pedrowan wayqin Andrés. Paymi nirqa, kaypim huk warma kachkan, paypam kachkan iskay challwan cebadamanta pichqa tantakuna, chaywanpas imaynataq chayllaqa kaynaña runakunapaq aypanman, nispa. Jesusñataqmi nirqa, llapa runakunata tiyachiychik, nispa. Chaypim sumaqllaña pastukuna karqa, hinaptinmi chaypi tiyachirqaku. Llapallan tiyaqkunam karqa yaqa 5000 qarikuna. Jesusñataqmi tantata hapiykuspan Diosman graciasta qurqa, hinaspam discipulunkunaman quykurqa tiyaqkunaman aypunankupaq. Hina chaynallatam challwakunatapas aypuchirqa. Chaymi saksanankukama mikurqaku. Saksaruptinkum discipulunkunata Jesús nirqa, puchuqkunata uqariychik ama usunanpaq, nispa. Chay pichqa cebada tantamantam puchuqkunatam huñurqaku 12 canasta juntata. Papallay Diosllay, aleluya. Alabay Diosninchikta. Hatunmi kanki taytay, hatunmi kanki taytallay. Qanman kachun gloria, alabanza. Gloria, gloria, milagroso Dios, Jesucristo de Nazaret. Taytay, iñiyta huwayku taytallay. Iñiyta huwayku, qanmi kanki taytay mikuchiqniyku. Qanmi kanki kawsachiqniyku. Aleluya, aleluya. Gloria, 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 aleluya. Alabado tu nombre, alabado tu nombre. Gloria, gloria. Gracias, Señor. Gracias, Taytay. Gracias. Aleluya, aleluya. Yupaychay, yupaychay, Tayta Diosta, yupaychay. Aleluya, Diosllay, papallay, qanman kachun gloria. Y requema vaya se le ve que. Kuyaykim, Taytay, kuyaykim. Yupaychaykim, Taytay, kuyaykim. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Yachachiway, Taytay, yachachiway. Gloria a Jesús. Amén y amén. Tiyachaykuychik. Tiyachaykuychik ñañaykuna. Aleluya. Kay sumaq palabra. Gloria al Señor. Tayta Diospa Bibliampi, Tayta Diospa siminpi. Willakamun ñuqanchik Cristunchikta riqsinanchikpa. Aleluya. Alabaychik Tayta Diosta. Alabaychik ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Taytanchikman. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diosqa kawsan. Kaypim rikukun kawsaq Diosninchik. Paymi apamuwanchik wasinman. Paymi kay qillqata apachkan may llaqtakunamancha, may suyukunamancha chayachkan Diosninchikpa qillqan. Runakunam yachanan Diosninchikqa uywanmi kay pachapi runakunata. Mastaraqmi uywan wawankunata, Cristopi iñiqkunata. Haykataq Cristopi iñinkichik? Gloria al Señor. Chay tiempopi ñañaykuna, gloria al Señor, Señorninchik Jesucristo. Aleluya. Galilea llawpi ministerion karqa, llapachallan runakunam uyariyta munarqa. Pay riq huk muhuman chayman pasaqku lamar quchaman chayman riqku. Achka achka yaqa 4000 masnin riqku hatispa hatispa. Imanasqa Tayta Dios aleluya karqa llumpa llumpa yachayniyuq hinaspapas unquqkunapas riq chiqapuni Tayta Dios sanuyachin. Saqrapa ñakarichisqan runakunapas riq chiqapuni Cristunchik sanuyachiq, libriyachiq. Gloria a Dios, aleluya. Entonces, amén, paykuna, gloria al nombre del Señor, riqsirqa Tayta Diosninchik hatun Dios kasqanta. Chaymi palabran kay paypa simin qillqan sunqunman chayarqa. Paykunam munarqa tukuy sunqunwan Cristopa nisqanta uyariyta. Cristopa nisqan uyariptinmi paykunaman hamuq hawkayay, hamuq hatun esperanza, paymi yanapaq. Pero kaypiñataqmi ña kimsa punchawña purichkasqaku, kimsa punchawña ña mana mikusqa kachkarqaku. Hinaptin pay nirqa imaynataq kay runakuna kanqa mana mikusqa ripunqa llaqtanman, karu llaqtakunamanta wakin hamuq. Aleluya. Hinaptinmi Jesusninchik niykurqa imaynataq rantisun. Gloria a Dios. Mikunankupaq. Felipe nirqa, ay taytay imas manam kanmanchu. 200 jornal chanin tanta manachá aypanmanchu. Aleluya. Asllaña mikuptinkupas, asniqña mikuptinpas manam aypanmankuchu. Llumpay achka, achka runam. Achkam kaypiqa kachkanku, mana mikuchiyta atichwanchu, nispa nirqa Felipe. Amén. Discipulunkuna. Paykuna nirqa, mejor pasachun. Chaynam runakuna kanchik. Mana iñinchikchu Tayta Dios hatun kasqanta. Aleluya. Ñuqanchik iñichinanchik runakunaman. Ninanchik Tayta Diosqa hatunmi. Tayta Diosqa yanapasunkim. Payqa sanuyachisunkim. Payqa milagrota ruwanqam vidaykipaq. Pero kaypi nirqa paykuna manam kanmanchu mikunanpaq, chaynalla pasachunku, pasachunku nirqa. Pero pay nirqa manam pasanmankuchu. Tiyachiy runakunata, tiyachiy. Mandarqa chay sumaqllañas karqa, gloria al Señor, pasto. Pasto karqa sumaqllaña. Gloria al Señor, chaypi tiyachiy nirqa. Pero karqañataqmi huk, gloria a Pedro, aleluya, discípulo Pedro, Andrespa wayqin nirqas, aleluya, Cristuta huk warmam hamurusqa ñuqanchikwan, paypam kachkan iskay challwa. Amén. Huk hawnin karqa iskay challwa, pichqa tanta, cebadamanta pichqa tanta, iskay challwa. Chaymi kachkan. Chayqa paypaq, payllapaq, utaq iskayllapaqpa, pero manam llapallanpaq kanmanchu. Apamuychik chayta nirqa. Apamuychik chay tantata, chay challwata. Gloria a Jesús. Pero paykuna imatataq Cristo ruwan apasqaku. Amén. Aleluya, imatataq ruwanqa, imataq kanqa kaypi. Gloria a Dios. Tayta Diosqa atiyniyuqmi ñañaykuna. Tayta Diosninchikqa manam paypaqa imapas sasa kanchu. Pay imatapas ruwayta munaspaqa ruwayllam ruwarqa. Tayta Diosninchik chay punchaw runakunaman mikuchiyta munarqa. Mikuchirqa ñañaykuna. Discipulunkuna nirqa manam kanmanchu, manam atichwanchu, hina pasachunku. Pero pay nirqa, amén, tiyachiy chaypi. Paykunam kunan miski mikuyta mikunqaku. Pimanmi gustan, amén, amén, challwa tantawan. Miski, aw? Miskichu tantawan, amén. Escabeche con pan, ¿no? Qué rico, ¿no? Con café, ¿no? Yaku karqa chay tiempokunapi yakuta sequíamantapas limpioraqmi karqa, kunan mana tomanachu. Paykuna, aleluya, chaypim Tayta Dios. Gloria al nombre del Señor. Chay loncheranta, chay huk hawninta chaskiykuspas pay Tayta Diosta hayakusqa. Taytay, qamqa uyariwankimiki. Taytay, kay runakuna mikunan nispa chik orakurqa, mañakurqa. Kunanyá mikuchiy kay runakunata. Milagrota ruway, taytay. Graciasta quykusaq, quykusqa. Graciastam qunanchik Tayta Diosman. Manaraqpas milagro, milagro kachkaptin. Qam mañakuchkanki imapaqpas, graciasta quy. Gracias, Taytay. Qam ruwankim, qam milagrota ruwanki. Gloria a Dios, aleluya. Graciasta quykusqa. Chaypim, Apamuychik canastakunata. Challwapaq huk canasta tantapaq. Paykuna apamusqa canastakunata. Pay partiyta qallaykusqa tantata, tanta huntayta qallaykusqa, tanta huntay tanta. Kuri humuychik, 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 humuychik. Challwantinta, challwantinta, huk paypaq, huk paypaq, mikuchimuychik. Llapachachallan runata mikurachisqa Cristunchik. Llapachachallan runata mikurachisqa. Chaynam Tayta Dios mikuchiwanchik ñañaykuna. Aleluya. Saksa runankukama. Manam pipas quedarqachu yarqaymanta. Aleluya. Ñuqanchikpas Tayta Diospa saminchayninwan mikuykunchik saksarunchikmi. Manaña munanchikchu mikuytaqa. Amén. Wakinkuna mana saksanchu yacharankichikchu. Mikunku, mikunku, mana saksanchu. Masta munan, mikunku, mikunku, masta, masta. Imataq chayqa? Amén. Kuchi hina, oh? Kuchikuna mikunku kaylaplayku imaymantapas, amén. Pero ñuqanchikqa manam chaynachu kananchik. Tayta Diosta graciasta quykuspam mikunanchik, Tayta Dios quwasqanchikta. Amén. Aleluya. Wakinkuna mikunku huk platullata, docenpi, amén. Utaq mikunku papallata, saksarunkuña. Utaq mikuykunku mutillata, habasllata, saksarunku. Wakinkuñataq mikunku supata, segundota, iskay supata, kimsa segundota. Saksanchu, wiray wiraña. Amén, wiraña. Munachkanña tarderikuq mikuyta, chayqa manam allinchu. Aleluya. Ñuqanchik mikunanchik Tayta Dios quwasqanchikta chaynallata. Amén. Aleluya. Kay sasachakuy tiempokunapi wakinkuna mikunku, aleluya, segundullata, o a veces supallata. Pero wakinkunapa kachkan mikunku iskayta, amén. Pero allinmi chaypas. Gloria, pero Tayta Diosta graciasta quptinchik, paymi saminchawanchik, saksachiwanchik. Aleluya, amén. Saksachiwanchik, hinaspa, gloria a Dios, allinta kawsachiwanchik. Allinta kawsachiwanchik. Chaypim pay Cristo nirqa, amén. Kunan ñachu mikurunkuña ari, saksay saksam kachkan, kusisqam kachkan. Kunanqa pasachunku qamkunañataq, aleluya, chay sobraqkunata, amén, huñuychik, huñuychik, aleluya. Saksaruptinkum discipulonta Jesús nirqa, puchuqkunata uqariychik, ama usunanpaq. Manam usuchinachu imatapas. Mamunanchu Tayta Dios usuchinanchikta. Wakinkunam usuchinku mikuyta. Amén. Wakinkuna manaña munaniñachu, wischusun, wischusun. Manam chayna kawaqchu. Asllata yanukunayki ama wischunaykipaq. Karuptinqa, sobraruptinqa imananayki, guardanayki. Pobrikunapaq, mana mikuyniyuqkunapaq, vecinokunapaq, quykunaykipaq. Mana wischunachu, mana usuchinachu, mana puri. Tayta yachachiwanchik kaykunata. Chay pichqa cebada tantamantam, aleluya, Tayta Diosninchik uqarirqa, uqarichirqa 12 canasta juntata. Amén, puchukarqaraq. Chaymi Tayta Dios saminchawanchik, saminchawanchik, imawanpas, pero kachkanraq más, puchukachkan. Aleluya, gloria al Señor. Achkata Tayta Dios saminchawanchik. Amén. Gloria al Señor. Alabay Tayta Diosta. Amén. Llapachallan runakunam rikurqa chay Cristunchik ruwasqanta. Haykam iñinkichik kayta? Alabaychik Tayta Diosta. Jesús. Amén. Jesuspa milagro ruwasqanta qawaykuspankum llapa runakuna nirqaku. Payqa chiqaptapunim kay pachaman hamurqa hatun profeta hina nispanku. Jesusñataqmi musyarurqa hapiruspanku reyman churananpaq. Chaysi pasakurqa, escapakurqa urquman. Paykuna nirqa, paymi rey, paymi mikuchikuq, paymi allinta riman, paymi sanuyachikun, paypunim, paymi rey kanqa. Chay tiempokunapi, sabes imaynam reyta churaqku, hapiruspanku apaqku. Llapallanku taqllakuqkuna churaykuqku rey, kikinku. Chayta munarqaku Cristonchikwan. Gloria a Dios, aleluya. Chiqami ñuqanchikpaq pay rey. Chiqami ñuqanchikpaq sunqunchikpi pay reyninchik. Chaymi alabanchik, chaymi kuyanchik, pay pachachiwanchik, pay mikuchiwanchik. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Kay Salmo 34, verso 8, 9, chaypi niwanchik, qawakuychik, Tayta Diospa allin kasqanta riqsikuychik. Ñuqanchik qawananchik ñawinchikwan riqsinanchik, Tayta Diosninchik chiqapunin hatun. Aleluya, alli allinmi Tayta Dios, alli allinmi. Mayna kusisqam payman hapipakuqkunaqa. Ñuqanchik hapipakunchik Tayta Diosman hinaspa kusisqa kawsanchik. Manam ñuqanchikpi kanchu iskayrayay, manam kanchu. Iñikunchik hinaspa kusisqa kawsanchik. Haykam chayna kawsankichik. Gloria kachun Diosninchikman. Chuyanchasqankuna Tayta Diosta kasukuychik. Haykatam qamkuna chuyanchasurqankichik Tayta Dios. Haykaykichikmanmi Tayta Dios hamurqa vidaykichikman. Aleluya. Yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Aleluya. Kasukuy, kasukuy Diosninchikta. Iñikuy. Kasukuqninkunapaqa manam imakunapas pisinqachu. Tayta Diosmi munan kasukunanchikta. Kay ñanpi runakunaqa purinan kasukuspallam. Chayllapim tarikunqa saminchayta. Sichu mana kasukunqakuchu, imatataq kasukunqa? Tayta Diospa qillqanta, Tayta Diospa siminta. Ñanninpim purinan ñañaykuna, turaykuna. Ñanninpim purinanchik. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta. Gloria a Jesucristo. Salmo 23, 6. Qamkuna yacharankichikchu Salmo 23 ima ninmi? Cristoymi pastorni. Pero verso 6 pim nin, kuyakuyniyki, kuyakuyniykiwan llakipayakuyniykika ñuqallaypa kawsakuyniypim sapa punchaw kachkan. Tayta Diospa wasinpiqa wiñaypaqmi kawsakusaq. Manam faltawasunchu paypa llakipayakuynin, paypa kuyapayakuynin. Sapa punchawmi qatiwasun, sapa punchawmi ñuqanchikwan kasun. Haykam iñinkichik ñañaykuna, iñinanchikmi ñañallaykuna, turallaykuna. Paypa kuyakuyninqa ñuqanchikwanmi, paypa llakipayakuyninqa ñuqanchikwan. Sichu qampa mana kanqachu mikunaykipaq, mañakuy Tayta Diosta. Paymi pastorniyki, paymi papanchik, paymi kuyaqninchik, paymi llakipayaqninchik. Mamariychu vecinuykiman, wakinkunam rinku vecinunman. Kanchu, kanchu. Pero purinkuya cristianom kani, evangeliopiñam kawsani. Evangeliopi kawsaqkunaqa hapipakunan Cristopim. Evangeliopi kawsaqkunaqa manam vecinokunaman rinmanchu, vecinakunaman. Mamay, manachu kapusunki azucarchayki? Manam kapuwanchu, saqram suwaruwan, nispa. Manam kapuwanñachu, kachichaypas kanñachu, quykuwanki. Yaw, qamqa manachu cristiana kanki? Chaynachu qam qatikunki Cristota, niwasunmi. Chay mal testimonio, ñuqanchikqa iñikunanchik. Tayta Diosmi mikuchiwasun. Tayta Diosmi quwasun. Ima mañakusqanchiktam Tayta Dios quwasun. Aleluya. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Gloria kachun Diosninchikman. Iñikuy ñañallay. Hatunmi Diosninchik. Kawsanmi Taytanchik. Aleluya. Ima, ima, ima hatunmi llakipayakuynin, kuyapayakuynin. Aleluya. Paypa llumpa llumpay paciencian. Imayna runata aguantan, millay runakunata, huchapi kaqkunata. Pay suyachkan, suyachkan, huchanmanta wanakunanpaq. Mana munanchu pipas infiernoman rinanta. Manam chaymi ñuqanchik, Tayta Dios mikuchiwachkanchik, Tayta Dios ñuqanchikta uywawachkanchik. Aleluya, manam ñuqanchik ñuqallanchikpaq kawsachwanchu. Ñuqanchikmi rimapayananchik runamasinchikman. Ñuqanchikmi yanapananchik runamasinchiktapas. Aleluya, testimoniota qunanchik. Mana ñuqanchik mañakuchwanchu, mañakuchwanchu vecinikunaman. Aswanmi ñuqanchik saminchananchik, saminchananchik, quykunanchik. Imam faltachkasunki? Kaymi. Sutiriqsillam wakchakuna purin. Amén. Aleluya. Amén. Ñakasqa purinku. Mana Diosniyuq religionwan waqaspa purinku. Pero Tayta Diospa wawankunaqa manam chaynachu purin. Tayta Diospa wawankunaqa yachanmi pi papan kasqanta, pi taytan kasqanta. Yachanmi, hinaspapas segurum hatarin tutallamanta. Hinaspam nin, taytay, qanmi kunan mikuchiwanki. Taytay, qanmi sanuta uywawanki. Manam saqrawan manchachikusaqchu. Saqra umayman churamun, unquchkanki, unquchkanki. Fuera Satanás, Cristom nin qillqanpi, paymi sanuyachiqniy, paymi ñuqapa médicoy, paymi, paymi, Cristuymi, Diosniymi, gloria a Dios. Chaynam, aleluya, purinayki, purinayki chayna. Ama confiakunaykichu qullqiykipi, confiakunaykichu doctorkunapi, confiakunayki Tayta Diospi. Arí, gloria al Señor, hamunqa, gloria a Dios, unquy, ima sasachakuy, amén, manam maluchu médicoman riy, mana iñiyniyki kanchu, corriy médicoman mañakunayki, taytay, kay runata usay vidanta, kay doctorta usay vidanta, yachayta huy, kay cuerpoymi hampa taytay, munasqaykita ruway kay cuerpoywan, kay cuerponchikqa kay pachapi kawsananchikpaqmi. Amén. Cristo apakuwaspanchikqa apakuwasun cuerpo glorificado. Imataya ruwanqa kay cuerponchikwan. Amén. Wañuspapas kay cuerpoqa, aleluya, rinqa allpaman. Pero chay allpamantam glorificado hatarinqa huk cuerpo. Gloria a Dios, aleluya. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Payman kachun gloria. Chaymi kay Salmo 37, 27 nin, mana allin ruwaymanta anchurikuy. Ñañaykuna, turaykuna, anchurinanchikmi mana allin ruwaykunamanta. Huchamantam anchurinanchik. Tayta Dios uywawananchikpaq. Allin kaqmanmi ñuqanchik yaykunanchik. Allin ñanmanmi yaykunanchik. Allin kaqkunata ruway. Chaynapiqa wiñaypaqmi Tayta Dios kawsachisunki. Kawsakunki. Imatam ruwanayki? Tayta Dios kay qillqanpi willakamun kasukuymanta, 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 allin ruwaymanta, allin kay sunqunchikpi kananmanta umanchikpi. Chaykunata ñuqanchik, aleluya, sunqunchikman churaspa maskananchik. Sunqunchikman churaspa ñuqanchik mañakunanchik Tayta Diosman. Sichu huchapi hamkachkanki, riqsinki mana allin kawsasqaykita, fallarunki Tayta Diosta, fallachkanki Tayta Diosta, manam Tayta Diosta fallay, sapa punchaw fallachuwanchu. Mana. Tayta Dios quwanchik Santo Espirituta, quwanchik atiyta. Aleluya. Quwanchik atiyta, quwanchik qillqanta, quwanchik iglesianta, quwanchik, amén, siervantapas yachachiwananchikpaq. Kachkan ñuqanchik allin kawsananchikpaq. Imaynataq huchapakuchwan huktawan? Imaynataq qipaman kutichwan? Manam chaynachuwanchu. Tayta Diosqa munan valiente warmita, valiente qarita. Manam munanchu maulatachu. Aleluya. Yachaykunanmanta Tayta Diosmi qamta uywasunki. Tayta Diosmi qamta mikuchisunki. Tayta Diosmi qamta kuyasunki. Wawanmi kanki. Wawanmi kanki. Haykam wawan kankichik ñañaykuna. Sichu manaraq wawan kankichu, Tayta Diosman asuykamuy. Huchaykita riqsikuspayki Tayta Diospi hapipakuy. Hapipakunanchik ñañaykuna. Imaynam Señorninchik Jesucristopa tiemponpi iñikurqaku paypi. Manam paykuna, amén, amén, kimsa punchaw rirqaku tayta mama wawantin. Warmikunapas rirqa. Manam chaypiqa piensarqakuchu imata yanukusaqku. Mikuy karqachu, mikuynapi, pensamientonpi. Mana nirqachu imata mikusun kay kimsa punchaw, mana. Hakuchik. Uyarikamusun, suma sumaqmi yachachikuynin, yachananchikmi allin kawsananchikpaq. Hakuchik, hakuchik, tuta punchaw. Amén. Imaynaya karqa chay campaña, o? Imayna suma sumaqraq karqa kikin Tayta Dios. Hayka munawaqsi chaypi kayta. Ima sumaqraq karqa chay. Ni yarqaypas karqachu. Tayta Diospa makinpiqa manam yarqaypas kanchu. Chay mikuyllapi piensaqkunam aychapi purichkan. Amén. Mikuyllapi, imata mikusaq, imata mikusaq, ñachu, ñachu, mikuy, mikuy, mikuy. Pero chayraq mikurunki, pero yarqawachki. Amén. Manam chaynananchikchu. Kachkan huk huk llaqtakunapi, huk suyukunapim huk vislla mikunku. Uyariychik. Wak Australia llawman ñuqa visitarqani. Amén. Karqaña la una, imaynataq almuerzo kanja, nirqani ñuqa. Manam kaypiqa 4 de la tarde almuerzo. Chaymantari puñunaña. Manañachu, mana. Desayunoqa Desayunota arí, gaseosachata, huk sándwich chayllam, chayllam sapa punchaw. Ah, mana, llaqtaypiqa mikuniku desayuno, almuerzo y cena. Kimsakama, mana, kaypiqa iskaykamalla. Importante 4 de la tardella o 5 puñuykunallapaqña. Chayna mikunku. Amén. Kay Perú llaqtanchikpiqa mikunchik miskillataña. Tayta Diosmi saminchawanchik. Amén. Allin mikusqanchik. Pero manam chay mikuyllapichu piensachwan ñañaykuna. Amén. Chaymi Señorninchik Jesucristo nirqa, aleluya, pay ayunakuchkarqa ministeriumpi kay, aleluya, Santo Espíritu vidaman hamunanpaq, saqrawan peleananpaq pay ayunakuchkarqa. Satanás presentakurqa chayman. Yaw, nispa nirqa, karqa malcriado, saqraqa millaymi ñañaykuna, mana respetoyuqmi, suwa mana allinmi Satanás. Chaykunata rispayki yachana, chayna runata rikuspayki qam ninki Satanás ukunpi kachkan. Milla millay, nirqa, yaw, yarqachkasunkichu. Chay tantataya, chay rumitaya tantayachiy, mikuy, mikuy. Amén, Cristonchik nirqa, manam runaqa tantallawanchu kawsanqa nirqa. Runakunaqa kawsanqa Tayta Diospa qillqanwan. Chaymi valen aswan alimento almapaq. Almanchikmi necesitan alimento. Haykam alabankichik. Amén. Chaymi ñuqanchik o llapanchik leenanchik Bibliata, yachananchik, Santo Espíritu maestronchik. Amén. Chaypi yachachinayki, yachanayki, kikiyki hinaspa yachachinayki. Wawaykiman. Wakinkunam nin, manam ñuqa munani obrata, obramanmi riyta munani. Ima obratam hamuruwanki si mana ruwankichu devocional warmiykiwan, ni wawaykikunapas, ni almallatapas predicankichu, obraman riyta munachkanki. Obraman riqkunaqa suti riqsiyllam. Hawkalla kay altarpi waqakuchkanku. Aire librekunapim purichkanku. Aleluya, preocupado almakunapaq. Manam sapallan hamunchu kayman. Aleluya. Qamkuna predicanaykichik. Aleluya, semanallanpipas huk almapaq callekunapi. Aleluya. Chaypim Tayta Dios yachanqa qam alma kuyasqaykita. Maypim qam chayta tarinki oracionpi, Tayta Diospa makinpi. Ama llumpayta piensaychu, ama llumpaypi piensaychu, mikuyllapi, mikuyllapi. Tayta Diosqa mikuchiwasunmi. Tayta Diosqa mikuchisunki. Gloria kachun Taytanchikman. Payman kachun gloria. Aleluya, amén. Gloria a Jesús. Entonces, aleluya, kay salmistakuna yacharqaña, kusisqallaña purirqa kay runakunapas. Manam piensarqakuchu yanukuypi. Tayta mama wawantin rirqaku. Achka achka. Chaymi paykuna yuparqaku 4000 qharikunalla karqa. Manam yuparqachu warmita ni wawakunata. Yarqa karqa capacidad 7000 y achka achka karqaku. Maypitaq kanman karqa plato, cuchara. Maypitaq kanman karqa huk fiesta patronalpipas manam chayna runakuna mikuchinachu. 200 kapis chayna mikuchinku, pero waranqantin waranqantinqa atinmankuchu. Pero Señorninchik Jesucristo mikuchirqa waranqantin waranqantinta kunan tiempokunapas pay mikuchichkan runakunaman. Aleluya. Gloria a Jesús. Chaymi ami ñuqanchik mana purinanchikchu imatataq mikusun mundano runakuna hina. Cristonchik nirqa Mateo 6 chaypi nirqa. Aleluya, wakin runakuna mana Tayta Dios riqsiqkunaqa piensan mikuyllapi. Hinaspam paykuna umanpi churan imatataq mikusaq, imatataq tumaykusaq. Manachu kanqa, aleluya, tumaykunaypaq, juguchallaypaqpas. Manachu kanqa mikuykunaypaq. Imatataq pachakusaq, zapatuypas latay-lataña, chayllapi qawachkan. Pero mana ñuqanchikqa chaynachu kanchik. Ñuqanchik zapato latay-latay, taytay latay-lataña zapatuy, huway huk zapatuta taytay. Kay pachaypas taytay, aleluya, ña latay-lataña. Huway huk sakuta ninki, curbatata huway, huk sumaq pachata huway papay, pachachiway, mikuchiway. Tayta Diosta ninayki sumaqllataya, papallay mikuchiway, papallay pachachiway. Gracias taytay, gracias. Graciasta hunanchik. Sapa punchaw ñañallaykuna, turallaykuna, Tayta Diosta nisun gracias. Papallay, gracias. Amén. Imaynan Cristonchik yachachiwanchikña, imaynan pay hapiykurqa iskay challwata pichqa tantata cebadamanta. Hinaspa nirqa, gracias taytay. Qammi milagrota ruwanki, seguroñaya. Chayna ñuqanchikpas seguroña, mira, qawananchik, seguroña mañakunanchik. Gracias taytay. Chaymi ñuqa nini sapa punchaw, gracias taytay. Kay qhipapi terrenota quwanki. Gracias taytay. Gracias papallay. Almakunata taytay salvanki. Taytay obrerokunata uqarinki. Gracias taytay, gracias. Chaykunata hamurwanki papallay, gracias. Yupaychaykim papay, yupaychayki. Gracias taytay. Kutimunkiñam papallay, gracias. Mana manchakusaqchu imatapas, gracias. Qanmi ñuqawan kachkanki, gracias, gracias, gracias. Allinmi gracias ni Tayta Diosta. Graciasta husunchik, graciasta husunchik. Amén. Yachachiwanchik, chayna mañakuna. Gracias. Haykam iñiyniyuq kankichik. Tayta Diosta ni gracias. Salvawankim almayta. Saqra nisunki, manam qam salvakunkichu, qam qispinkichu qamqa. Qamqa kanki llulla, iskayuya, chiri, suwam kanki nisunki. Aleluya. Pero si chiqap kanqa, wanakuy chay huchamanta. Si manachu kanqa chiqap, ni saqra fuera. Ñuqaqa chuyañam kani. Ñuqaqa Tayta Diostam servikuni. Aleluya. Pero yachanchikmi ñuqanchik imayna kasqanchikta. Yachanchikchu icha manachu. Tayta Dios qatikusqanchik chuya vidapichu, icha aychapichu, icha millay vidapichu. Imaynatam servikuchkanchik Tayta Diosta. Kusikuywanchu, rabiakuywanchu, imaynam kachkanchik. Tayta Diosta sapa punchaw yupaychachkanchikchu. Mañakuchkanchikchu, gozakuchkanchikchu presencianpi. Paypa presencianpiqa gozakunanchik ñañaykuna, gozakunanchik promesankunan suma suma. Yachachikuyninkunan suma suma. Manam Cristonchik cambianchu. Hinallam hatun, runam cambian. Chay tiempopi runakuna iñiyniyuq yacharqaña Cristo paymi kaynawanqa paymi. Chay imaynam chay warmi karqa, flujo de sangre warmi, aw? Aleluya, pay nirqa, unquchkani ya 12ña unquchkani. Aleluya. Pero imaynaraq rirusaq ñuqa wak, aleluya, wak ima sutin karqa? Túnica. Pachanta, oh? Llapchaykuyman. Pachallanta llapchaykuspaymi ñuqa sano kasaq. Chay tiempokunapim warmikuna manchakuq qarita. Mana valornin karqachu warmikunapaq, manaraq Cristo hamuchkaptin. Pero Cristo hamurun valorninta quykuwanchik warmikunapaqpas. Amén. Ale chaypi llapallan qarilla, qarilla karqa chaypi. Pero payqa nirqa sasa sasam kachkan wak llapchaykunaypaq, pachan llapchaykuna, mantun llapchaykunaypaq. Pero imaynapas risaqmi, imaynapas, aleluya, sunqunman churarqa, ña seguro y seguruña pay. Chaymi ñuqanchik imata mañakuspapas, seguro y seguro kananchik. Llumpay seguro kananchik, chaskinanchikpaq. Si iskayrayasun manam chaskisunchu. Seguro y seguro batallananchik. Qam ninanki ninayki Tayta Diosman. Tayta chiqami aylluykuna chayamunqa makiykiman. Chiqami aylluykuna taytay salvo kanja. Aleluya, iñikuni, iñikuni. Mam yanqallachu mañakusaq. Llapa mañakusqanchiktan Tayta Dios huwasun. Paypa voluntadninpi, paypa munayninpi. Chaymi kay warmi, aleluya, hapiykurqa valorta hinaspansi pay tanja tanjarispa chayarusqa Cristoman. Llapchaykusqa mantunta, chay ratuchalla unquyn yawarnin manaña kapusqachu. Chay pasaruptin, aleluya, Cristo nirqa, pitaq llapchaykuwarqa mantuyta. Imatataq munarqa Cristo, hermano Marcelo? Imata munarqa Cristo? Testimonio huyta. Testimonio huyta munarqa. Kay rumi, kay achkallaña qhari runakuna mana iñiyniyuq kasqanta. Amén. Kayna ladonpi, ladonpi. Pero karqachu ancha iñiyniyuq, pero kay warmipa karqa iñiynin. Pitaq llapchaykuwan? Paykuna nirqa achkallan llapchachkasunki imayna pi. Mana hukmi llapchaykuwan. Chay warmi uyarirqa chayta. Hinaspa nirqa, ay taytay, gloria a Dios, aleluya. Ñuqam llapchaykurqayki. Ñuqam papallay llapchaykurqayki. Ñuqam llapchaykuspa sanuyaruniña. Pero pay kusikurqa hinaspa nirqa, hatunmi iñiyniyki, warmi, hatunmi iñiyniyki, kusikunim iñiyniykiwan. Tayta Dios munan iñiyniyuq kananchikta ñañaykuna. Iñiyniyuqmi kananchik, turiykuna, llapanchik. Tayta Diospa llaqtan iñiqkuna, kasunchik iñiyniyuq, iñiyniyuq, chiqapuni iñiyniyuq kasun. Manam ñuqanchik kay vida cristianata apachwanchu sapa punchaw hina kaqllata. Manam, umanchikmanmi churananchik. Taytallay, ñuqam kayta munani. Papallay, Diosllay, ñuqam papay. Gloria al Señor, mañakuyki. Ari, papay, graciastam qunki. Munaspaykiqa quwanki, graciastam quyki. Gracias, taytay. Gracias. Hinaspam qam qawaykunki hatun obra Tayta Dios ruwasqanta. Haykam amén ninkichik? Gloria, gloria, aleluya. Hatun obra Tayta Dios ruwasqanta. Mana allin ruwaymantam anchurikuy ninmi Tayta Dios. Mana iñiyniyuq kaypas hucham. Chaymi mañakunanchik sapa punchaw, Taytay iñiyta quway. Wakinkuna capaz nichkan, imaynataq Tayta Dios mikuchiwasun, uywawasun, llamkanaymi, kaynam ñuqa ñakarinay. Arí, llamkanayki, pero pim qusunki chay, chay llamkayta. Pim qusunki chay allin bendición saminchaykunata, pim qusunki fuerzata, pim qusunki kawsayta. Tayta Diosmi qusunki. Aleluya. Tayta Diosqa hatunmi ñañaykuna turaykuna. Chaymi iñiyniyuq kananchik, iñiyniyuq. Aleluya. Amén. Tayta Dios wiñaypaq kawsachikuwasun. Makinpi kawsasun kay pachapi, hanaq pachapiñataq wiña wiñaypaq kawsakusun. Haykam kusikunkichik. Aleluya. Amén. Filipenses capítulo 4, verso 19. Amén. Apóstol Pablo yacharqa hatun Dios kasqanta, alli allin Diosninchik kasqanta. Amén. Kay, kay Filipo llaqtapi runakunapas manam kapuwanqachu, unquchkani, yarqawachkan, chayna purirqaku. Pero kay apóstol Pablo nirqa, amén, Diosniymi tukuy ima pisipususqaykichikta qusunkichik, sinchi kapuqninman hina. Tayta Dios kapuqniyuq Tayta Diosninchik. Manam paymanqa imapas faltanchu. Amén. Chaymi mañakunanchik payta. Paypam llumpa llumpa yachaynin, paypam quri qullqipas makinpi, paypa mikuypas kawsaypas makinpi. Chaymi apóstol Pablo nira, sinchi kapuqninman hinam payqa saminchasunkichik. Diosniymi tukuy ima pisipusaqniykichiktapas qusunkichik. Imam faltachkasunkichik. Imam pisipachkasunkichik qamkunata. Aleluya. Diosninchikmi qamkunaman qusunkichik. Sinchi kapuqninman hina. Jesucristopi tukuy ima kapusqanman hina. Aleluya. Cristunchikpam, aleluya, faltanchu imapas. Filipenses capítulo 4, Nuevo Testamento, verso 10. Yachankichu, Tayta Dios Jesucristunchik llumpay kapuqniyuq kasqanta. Imapas faltanchu, iñikuy chaypi. Ama niychu sunquykipi, imaynataq Tayta Dios Juanja? Imaynataq wakinkunam nin, imaynataq mañakuylla mañakusaq? Mana mañakuylla man llumpayta ñuqaqa manam llumpayta fastidiaymanchu Tayta Diosta ninku. Manam pobre Tayta Diosqa imaynataq llapallan runaman hapuqa ñuqa mañakusaqchu nin. Achkallaña mañakuchkan imayna tukurunqach kapuqninpas. Manam tukunchu paypa kapuqnin. Ale mana tukuqmi paypa imanpas. Haykam kusikunkichik. Hatunmi Diosninchik ñañaykuna. Kapuqniyuq. Aleluya. Imana ñuqanchik wakchayna purinchik. Mana iñiyniyuq kaspa, huchasapa kaspa. Mana huchata saqispa, piña piña kaspa. Munasqayki horas Tayta Diosta yupaychanki, ni mañakunkichu, nada. Amén. Tayta Dios pruebawanchikmi. Qamkuna riqsirankichikchu Abraham sutiyuq. Patriarca karqa Abraham. Abrahamta Tayta Dios prometerqa. Paypa privilegion karqa, ¿sabes iman privilegion karqa Abrahampa? Tayta Dios rimaq. Amigon karqa. Tayta Diospa amigon karqa Abraham. Qampitaq amigoyki. Pim amigoyki? Chiqap Cristo? Icha simiykimanta hawallamanchu. Amigopiqa confiakunamiki. Hapipakuna. Amén. Imayna ñuqanchik amigonchik kanqa lliw kapuqniyuq. Apu. Apu. Qapaq. Ima ninam? Quechuapim rimana sumaqta. Todopoderoso. Amén. Entonces, Abraham, paypa privilegio. Imanasqataq paypa privilegio karqa Tayta Diospa amigon kananpaq? Kasukurqa. Sichu qam kasukunki kay qillqanta, qampas kanki Tayta Diospa amigon. Gloria a Dios. Munanmi pay runakuna kasukunanta. Abraham kawsarqa huchasapa runakunapa ukumpi. Taytacha mamachapa chay fiesta patronalkunapa ukumpi. Imayna huchakunata chay runakuna chay llaqtapi ruwaq. Aleluya. Amén. Tayta Dios rimapayaykurqa Abrahamta. Abraham, Abraham. Pitaq rimapayawan? Ñuqam kani hatun Dios. Kay pacha hanaq pacha Diosmi kani. Chaymanta lluqsiy. Chay llaqtaykita saqispa, aylluykita saqispa lluqsimuy. Ñuqam qusqayki hatun sumaq llaqtata. Amén. Chaynata niykuptin pay, ari taytay, lluqsisaqchiki. Warmichan karqa Sarai sutiyuq, pay iskaynin. Sapa purispa churaq altarta, Tayta Dios yupaychananpaq. Tayta Dios ñanpi quykuq ovejata, vacata, apu apurunata uywarqa. Amén. Hinaspa huk punchaw nirqa Abrahamta, Abraham, qamtaqa saminchasqaykipunim Abraham. Pero imaynataq kanqa kay llumpa llumpayta samincharuwanki, kay montekuna, chakrakuna ñuqaman quykuwanki, camellokuna, ovejakuna, kay apu runa churaruwanki, pitaq heredawanqa, mana waway kanchu. Amén. Chaymi Sara ima mana wawayuq kanchik, kay kay sirvienteyman yaykuy nispa, yaykurachirqa, huchaman aparachirqa Sara, Abrahamta. Chaymanta lluqsimurqa Ismael. Pero manam karqachu hijo de la promesa Ismael. Porque Ismaelqa maymantam nacerqa? Wachapakuymanta. Amén. Pero matrimoniomanta mana karqachu. Pero Tayta Dios nirqa Abraham. Aleluya. Qamtaqa saminchasqayki. Wawaykikunapas kanqa achka, achka. Kay chaskakuna hinam kanqa qampaq. Pay nirqa, Gloria a Dios, iñikurqachiki, chaynachu kanqa. Pero taytay kunankama mana kanchu. Pero huk punchaw visitarqa huk ángel. Hinaspa nirqa, Abraham, Saraimi wiksayakunqa, nispa. Saraiñataq chaypi kachkasqa viejachaña, vieja, viejachaña. Amén. Llumpay yuyaqchaña, aw? Yuyaq ninachu? Yuyaqchaña. Uyariykusqa, asirukusqa. Imayna ñuqa wawayuq kasqa. Imaynataq ñuqa wawayuq, ja, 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 asirukusqa. Chay ángel, asirukunki, aw? Amén. Chaysi Isaac sutichaqa kasqa, ¿sabes imam significan? Asikuy, risa. Asirukurqanki kay noticiawan, wawanta sutirachin Isaac. Risa, alegría. Amén. Aleluya. Entonces Tayta Dios kaypi pruebaykurqa. Pero kaypi Tayta Dios pruebaykurqa, hinaspapas churarqa kay Génesis 22, 14, chaypi nin, Tayta Diosmi churamunqa. Aleluya. Niq sutiwan, chayraykum kunankama ninku, urqunpiqa Tayta Diosmi churamunqa. Dios proveerá. Imataq pasakurqa? Chay wawa kawsachkaptinñam, gloria a Dios, Tayta Dios niykurqa, Abraham, Abraham, quway wawaykita, nispa. Chay pay kasukurqa, llumpa, llumpay kasukuq karqa Abraham. Kasukuyqa hatun bendicionmi, ñañallaykuna, turallaykuna. Puñuqkunaqa manam kasukunchu. Tayta Dios alabaqkunam kasukunku. Alabay Diosninchikta, yupaychay Tayta Diosta. Imaynaraq Abraham llumpay kasukuyniyuq karqa. Chay qam kanki kasukuyniyuq. Aleluya. Chiqappunim qam kanki hatun saminchasqa. Salmista nirqa arí musum karqani mana ñuqaqa mana faltawarqachu imallaypas Tayta Diospim confiakurqani. Kay Abraham riqsirqa Tayta Diosta. Yacharqa llumpay kuyakuyniyuq kasqanta. Pero nirqa taytay waqasqa, no? Isaac sapallan waway nirqa. Imanasqa sapallan hijo de la promesa. Amén. Gloria a Jesús. Karqa sirvientunkuna aparqa yantatapas ofrenda chakataspa ofrenda Tayta Diospaq churananpaq chay tiempopi. Wawachanwan hatunchaña kasukuq Isaac taytan hina. Wawanchikkunapas Tayta Diosta kasukuptinchikqa kasukunqam. Sichu mana qam kasukunkichu, wawaykipas rebeldem kanqa. Chaymi kasukunanchik Tayta Diosta. Wawanchikkunapas cuentata qukuspa ninqa, aleluya, mamay arí, mam allinchu kawsani. Arí, riqsikuchkanim, huchapim purikuchkani. Manañam kayna puriyta munanichu, nispa nisunki. Aleluya. Imaynam kanchik ñuqanchik chayna wawanchikkunapas. Chaynapunim wawanchikkuna. Revelawanchik ñuqanchik imayna kasqanchikta. Entonces Isaac pasakusqa taytanwan. Gloria a Dios. Maytataq richkanchik, papay? Tayta Diospaqmi ofrecimusun, ofrendatan churasun. Va a haber holocausto. Tayta Diospaq. Ajá. Pero yantata apachkanchik. Maytaq carneroqa? Tayta Dios chiki proveykamunqa. Iñiyniyuq purir, pay rimarqa chayta. Aleluya. Arí aparqa wawanta. Arí kasukunan karqa, pero sunqunpi nirqa taytay hatunmi kanki. Kayta qam mañawanki, pero quizás huk wawata quwanki. Imatach ruwanki, pero hatunmi kanki. Ñuqa iñikuni hatun kasqaykita. Ñuqapa trabajoyqa qamman kasukunallay, kasukunallay, kasukunallay. Aleluya. Chay montepa sutin karqa Moria. Moria monte. Chay Moria montem kachkan Israelpi. Chaypi ruwarun huk templota chay Moria. Chaypi imayna Isaac ofrecisqa karqa, hinaspa huk ángel, Tayta Dios hamurqa kikin. Amén. Hinaspa haparqa chay cuchillotachu, imata hapirqa espadatachu. Ama chayta ruwaychu, Abraham. Yachaniñam fiel kasqaykita, yachaniñam kasukusqaykita. Chaynalla kachkaptin, chay Isaac wawanñataq hawkachalla, hawkachalla churachikurqa altarman. Amén. Ofrecinanpaq. Chayna ama wawaykita wañuchiychu. Yachaniñam kuyawasqaykita. Tayta Dios kuyaqkunam kasukunku. Yachaniñam kasukuwasqaykita. Yachaniñam, riqsiykiñam nispa nirqa. Chaynalla wawanta paskaykuchkaptin, carnerocha watarayachkasqa. Chay thapiykuspa ofrendata quykurqa Tayta Diosman. Aleluya, ima hatunmi Dios. Tayta Diosqa quwanchikmi. Él provee. Amén. Manam faltachiwasunchu. Ñuqanchik kuyasun Tayta Diosta, kasukusun. Chaymi hatun bendición. Imaynanpi ñuqanchik wakcha kanchik, ñuqanchik kanchik waqaspa problemakunapi. Manayá kasukurqankichu, manayá allinta wanakunkiraqchu. Wanakuy, rikunkim Tayta Dios vidaykipaq ruwasqanta. Runakunapas ninqa imayna kay runa kusisqallaña kawsachkan, wawankunapas manañam suwachu, manañam llullachu, kay qusanpas Tayta Diosta yupaychachkan. Aleluya. Imaraykum chay hamunqa? Kasukusqanchikrayku. Tayta Dios kuyasqanchikrayku, kay qillqanpi confiakusqanchikrayku. Amén. Sayariykusun. Gloria kachun Taytanchikman. Niykuy Diosninchikta, papallay, Diosllay. Qanman kachun gloria, papallay. Aleluya. Yupaychay Diosninchikta. Yupaychay papanchikta. Iñikuy hinaspayki graciasta huy. Arí, taytay huchayraykum kachkani kaypi. Aleluya, waqaspay, llakispay. Wawaykunapas chinkasqa. Mana qamta kuyasqayrayku, mana qampi para, aleluya, kawsasqay allinta kawsasqayrayku. Yanapaykullaway, ni yanapaykullaway. Yanapaykuway Diosllay. Hatun victoriapim kawsayta munani testimoniopaq, llaqtakunapaq, llaqtamasiykunapaq, aylluykunapaq taytay. Haway wawayta warmiyta mañakuy chaypi mañakuy. Aleluya, haway papay imayna kawsasqayta. Yanapaykuway. Yanapaykuway Diosllay. Aleluya. Necesitayki vidaypi iñiyta huway. Pampachaway, yawarniykiwan limpiaway. Aleluya. Kasukuyta yachachiway. Chaypim kachkan victoriay. Gracias papallay, gracias. Yupaychay chaypi, yupaychay Tayta Diosta. Yupaychaykim papallay, yupaychayki. Yanapaway taytay. Ari kasukusqaykim. Kunanmi yachani qanmi uywawanki kunankama. Millay qhari kachkaptiypas, millay warmi kachkaptiypas. Llakipayakuyniykim hatun papallay. Kuyakuyniykim hatun. Aleluya. Yupaychaykim taytay. Salvay almakunata. Salvay aylluyta, wawayta, qusayta ni. Salvay llaqtayta taytallay. Salvay Diosllay, salvay. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Tayta Diosta. Aleluya, taytay. Kay, kay, kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo, alabay Tayta Diosta. Kaypim kachkanki. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Espíritu, alabay, alabay Tayta Diosta. Taytay qammi rimapayawanki, qammi yachachiwanki. Aleluya, ruwasaqmi uyarikusqayta. Palabraykita cumplisaq, Taytay. Aleluya, aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Aleluya. Kay. kaypim kachkanki niy, sunquypim kachkanki. Taytay kuyaykim. Taytay qampim hapipakuni. Gracias tan quyki taytay. Aleluya, saminchayniykimanta. Gracias Diosllay kay hatun obra vidaypi ruwasqaykimanta. Aleluya, hatunmi kanki taytay. Llakipayakuyniyki llumpay hatun. Yanapaykuwayku taytallay, llakipayaykuwayku. Saminchay llaqtakunata taytay. Kay qillqayki chayasqanman llaqtakunata. Ayacucho llaqtata, Apurímac, Huancavelica, Arequipa. Aleluya, Cusco llaqtata. Aleluya, llapallan llaqtakunaman, runasimi llaqtakunaman chayasqanpaqmi. Taytay mañakullayki. Gracias Jesús. Gracias Taytallay. Gracias ni, gracias ni. Gracias ni tayachay, gracias. Gracias papay obratam ruwanki vidaypi. Arí uqariwankim qillqayki rimanaypaq, qillqayki apanaypaq. Santo Espíritu hamuy vidayman ni. Chuya Espíritu, llakipayaykuway, llakipayaykuway. Uqarillaway taytay. Manañam kayna kawsayta munaniñachu. Yanapaykullaway. Amén y amén. Gracias Jesús. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Hinallam chayamuchkan saludukuna haykam kusikunkichik. Amén. Kusikunchikmi saludukunawan Tayta Dios saminchachun. Amén. Santa Díaz, Tayta Dios saminchachun, Santa Díaz, Nelly Pastor, Celsa Quispe, Rosa Canchari, Erlinda Cuba. Aleluya. Metrodia Ayana, Roset Chat, Mía Ramírez, Moisés Jawa. Gracias, gracias. Saludo Iquichicmanta, Máximo Barrios, Julio Miguel, Julio Pinario, Mary de la Cruz, Agustín Sibirichi. Amén. Tayta Dios saminchachun. Aleluya, hermano Agustín, Pastor Agustín Sibirichi, Aide Luz, Sedano Máximo, Kelly Guamán, Ana Escudero, Nazario Paredes. Haykan kusikunkichik kay runakuna saludawanchik. Amén. Tayta Dios saminchachun paykunata, paykunatapas Tayta Dios salvachun, qispichichun, hinaspa uqarichun kay obran Tayta Diospa obran ruwanankupaq. Tayta Diosmi suyachkan. Aleluya, qamta suyachkasunki, uqarikunaykipaq. Uqarikuy esposaykiwan, wawaykiwan, jovenllaraq kaspapas uqarikuy. Maskay Diosninchikta, wanakuy huchaykimanta. Iñikuy Cristonchikpi, ñañallay, turallay, Tayta Diosmi hatun. Amén. Aleluya, kusikunchikmi. Amén. Tayta Dios ya saminchasunkichik, llapaykichikta, llaqtakunapi. Ñuqayku mañakuchkaniku qamkunapa, qamkunapas mañapuwayku. Kay obranchik ñawpaqman rinanpaq, allin willakuy llaqtakunaman chayananpaq. Aleluya, Cristonchikmi kayllaña, Cristonchikmi kutimunqa, ñañallaykuna. Avanzasunchik obranwan. Amén. Haykam despedikunchik. Amén, amén. Gloria kachun Taytanchikman.